Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorar bái Abdul Hai. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 1 tarík Epril 2025. Aijjar hóbor óilde, ziín Mongdur uttore ARSAr torfóttun hámla goijjé, iínoré Mogor midiya uggúattún ek dhoilla ek dhoilla lekédde híin ódda, ziín Mog bagir themmu ókkol asé, itará especial boithók uggúa boi Rohingyar murubbi ókkolore yó kessú dómki ókkol diyé dé híin ódda, Rohingya ókkolore gorba buli hoiyóre izzotor sáte Idor mesej diyé dé Bangladecor Chief Advisor or babote, ar baade Borma oinno zaga ókkolor mazé búsalor zoriya duk faiyé dé manúic duk fadde íinor babote hoiyúm buli acá gorí. Zibá uggúa 29 tarikká ARSAr torfóttun Mog bagir gáñthire baade rastattún zadde ziín niki Mog bagi ókkol asé, íinore hámla gorónor baade ziín niki moijjé, íinore onorar torfóttun hás goríyore fúinno, bidiyó mazé hoiyé. Ar íinore Moge ar dhila goríyore lekér, duizon moijjé, ar héndilla kessú zohóm óiye, héen hoór, ar kessú hoódde fañszon moijjé en hoór, ar kessú 10 zon moijjé en hoór, Mogor midiya ókkolor torfóttun tará sáf goríyore hoi no fare. Baade héndilla kessú Mogor midiya ókkole hoódde 30 zon ARSAttú moijjé, baade héndilla 14 zon ziañta dóijje ARSAr fuain, héndilla yó hoódde dahá zar. Kintu tará sáf goríyore, konfam gorí hoi no fare, rag goríyore, mone hoódde héndilla goríyore tarár torfóttun hóbor ókkol hoór. Ar Mongdur mazé ziín niki Mog ókkol asé, itará beca beci emarjensi alert gorónor baade iín raitta no niyolibolla, aró héndilla ziín niki Mongdu Buzidong themmu ókkol asé dé Mog bagir, itará emarjensi uggúa boithók boi mocora gorí ar bar Rohingya farar mazé zimmadar diyé dé, itará loiyóre mocora gorí farar mazé héndilla dómki ókkol diyé dé, íinore yó dahá giyé. Ehá zibá uggúa bidiyó niyalaiyé híbar fúañti fúañtiya ARSAr ziín niki field commander asé, itarár torfóttuno fura Rohingya koumore uggúa Eid Mubarek mesej diyé dé, yíanore yó onorá bidiyó mazé deikkó, aññí yó bidiyó híba cenelor mazé tuillí. Baade itará honó hálotor mazé ekzon basi táile dá Arkanor azadilla buliyóre tará mukabela goríbo buli hoiyóre ARSAr commander ókkolor torfóttun hoiyé dé, yíanore bidiyó mazé dahá giyé. Yían Rohingya koumor hár uggúa nojuwanor moksódore tarár zubanor mazé hoiyé dé, yíanolla cúkuriya. Baade ziín Mongdur uttore Labugong Sakén asé dé híinor mazé, ziín Khaiyang Bihamu tofkar ziín Mog bagir zimmadar ókkol asé, itará emarjensi uggúa boithók boiccé dé híba óilde Labugong Kesiye Sakén mazé ziín 30 tarikká Mog bagir zimmadar ziín asé, itaráre dhakiyóre emarjensi boithók boiccé, boithók boiyóre itará bina sóore boiccé. Ar fottí ekkán Khaiyang-ottún ziín niki Bihamu ancto zon tará dolo óiyore mocora gorí Labugong Sakén ziyán niki asé, yíanor mazé zaiyóre ziín Bangladec dá Bormar border asé, iínor sefti sikiuriti lla buliyóre dá héndilla tará surha goríyore mocora goijjé. Baade goto hailla binna Mongdur uttore farar ziín niki óicoiya fuakkol asé, Labugong Kesiye Sakén mazé dhakiyóre tará farar murubbi ókkol loiyóre mocora goijjé, goijjé dé héçe Buzidongor zibá niki zimmadar Bihamu asé, ítar torfóttun borderor sikiuriti lla buliyóre tar torfóttun tinnán corot loiyóre endilla mocora boiccé dé ítarare hotá hoiyé. Ek lombor mazé Bangladecót dá Bormar border ziín niki asé, iínor mazé security Mog bagir fors ókkol bec goríyore barái don. Baade Mog bagir ziín niki sáiggor de gate ókkol asé, iínore zodi farái za foredde óito gile, pablik ókkol zedún asé, iín beggúnore sáig goríbo. Ar duror soforor mazé za foredde óito gile, pablik ziín asé, hítara farar zimmadarottún token za ókkol loiyore aza goríba. Dusra lomboror mazé, ziín niki border asé Bangladec dá Bormar, iínore sáf gorí aza bon gorí felaiyum. Baade Arkanor dá Bangladecór border ziín niki asé, iínore aijjalotiyore sáf gorí bon gorí felaiyé de híanore Rohingya ókkolore endilla buzái do, elan gorí do. Tesra lomboror mazé, ziín niki honókka de farar mazé Rohingyar átiyar dóijje de partir honó ekzon ók, membar ók, zaiyore luwai táikke, héndilla zodi ódde óito gile, hóbor faiyó de óito gile, zoldi tú zoldi Mog bagire hóbor foóñsaiba, yáto tuáñra Musolman ziín niki asé, ítara cántir sáte táki no faribá. Osóde ARSA ók yáto Rohingyar honó uggwá átiyar dóijje de party ziín niki asé, ítara farar mazé aiyore zodi luwai táke de óito gile, endilla fúnidde óito gile, yáto Mog bagir honókka de gáñthire, fara dhákor híinor gáñthire zodi tarár torfóttun aiyore hámla goredde óito gile, gáñthi yíanor dhákor fara ókkoloreyó furai de felaiyum añára, en hoiyore Mog bagir torfóttun tin lomboror mazé corot héndilla diyé. Ar zedún niki átiyar dóijje de party ókkol asé, ítara ar pablikor dá forók no goríyore Mog bagir torfóttun sáf gorí zaibo, en hoiyore hoódde yíanoreyó zana za. Yían tóile Mog bagi beci federa átiyar dóriya, kiyólla hoilé tará zodi himmot ola átiyar dóriya óito bóli, átiyar dóijje de hítarare hámla goitto, pablik ókkolore domki no dito, pablik ókkolore dháke ziín niki gáñthi ókkol asé, iínore hámla goille pablikore domki don mani hítara beci funda fuain ókkol, ar hítara larái gorer hoódde hían no, ziín military gáñthi ókkol, iín military ókkole diye giyé de hían olla loi faijje de, tará honó larái goriya no. Morot fuain de ze hámla gore, taré attack gore de, ar uggwá dháke dhuke asé bóli hítare dá hámla goron, yían sorasor nainsafi, bas himmot no tákonor zoriya, maiyafuaindor fisóttu táiyore guli mare de, endilla buzá zar. En hoiyore Rohingya ókkole hoór, ar endilla Mog bagir torfóttun domki donor zoriya, endilla ziín niki Budidong Mongdo asé de Rohingya ziín niki asé, ítara añárar zan de hótom ói zaibo, fán na, añárar hána fina tó sáf gorí bon ói zaibo goi. En hoiyore becadiya Rohingya ókkol gúnzai no fare, nitti sinta mare, ar duniyar organization ókkolor torfóttun honókka dá iínore action lodde yó dahá no zar, en hoiyore yó hoór. Ar fúañti fúañti Mog bagir ziín niki media ókkol asé, ítara ARSAr membar 30 zon mari felaiyé, 13 zon dóri ziyata loi giyé goi, hén hoódde hían beci dhoóñr hotá. Kiyólla hoilé ARSAr torfóttun honó tommare dóra no dibo, duniyattún hótom ói zaibo de. Kiyólla Musolmanor kanunot, Musolmanor mujahed zedún niki asé, ítara honó tommare dóra no de, zetún niyác táke, etún mukabela gorát táke, kiyólla tarattún Allar loiyore dil lagai de fele de yíanolla. Ehá ziín niki Mog ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla strategy ókkol loiyore Rohingya koumore hámla goríbolla kucíc goillé yó, incáalla, Allar modot loiyore Rohingya koum ar zulum no háibo, háile yó yían kamiyabir rastar mazé zaibo de yían Rohingya koume mani loiyé de hísabe, incáalla, Rohingya ókkol hámaka kamiyab óibo. Ar motto fúañti fúañti ziín Bangladecór mazé sára loiyé de Rohingya iínore hás gorí zibá niki Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus zibá niki asé, ibár torfóttun Idor message hísabe decítta ókkolore video message loiyore hotábattára hoódde héçe Rohingya koumor babote yó hoiyóre aiccé. Ehá beggúnore assalamu alaikum, ar kúcir sáte ei Id ibá tuáñrar fúañti ók, yián añí acá gorí. Ar Id ibár mazé añára beggún hefazotor sáte, kúcir sáte Id ibáre manaiyum, ar endilla manaibar thaimot mare, añárar decót mariyó héndilla kúcir sáte manaibolla dá ar kúci zahér goríbolla saádde zedún niki 12 lak foijjonto Bangladecót mare Bormattún sára loiyé dé héndilla kessú gorba ókkol, Bormattún kessú gorba ókkol, gorba hoódde Ruáingaré, gorba ókkol aiyóre sára loiyé itarár monot uiththé. Aiyédde Id zibá niki asé, ibá tarár nizor maar dinna, bafor dinna zomin asé dé éçe zai Id aiyédde híbare haçaibó dé híyan aññí acá gorír ar dua gorír buli hoi Daktor Muhammod Yunusor torfóttun aró ekbar duniyar muúntu zahér goijjé dé yíanoreyó zanai. Aijja 70 bosór foijjonto Ruáinga koum duniya tíyaiyé zane dé lagatar zulum háiyaiyé Ruáinga koumoré eddur izzot diyaiyé dé dahá no zar, ar oziranit endilla zulum ottasari ókkol, gór sára bari sára ówa, jenosaid ókkol soledde endilla halotot mare Ruáinga koumor hás goríyoré ocántir doriya, hás gorí ziyán Meiyu far asé, Kaladon baade Naf doriya ziín asé, iínot mare Ruáingar lou ókkol báci giyé goi, Ruáingar lou loiyóre doriya lal ói gil goi dé, héndilla zagat mare ocánti becá-becí ói giyé goi dé, héndilla halotot mare zomin Arkanor théngor tolottún zomin hótom ói giyé goi, ar baáriyo zaibar rasta nái, bosór bosór zaga bo zaga endilla Ruáinga ókkol zindigi hótom gorí féler, ar oinno duniya ókkolottún héndilla alok ói giyé goi Ruáinga ókkol. Ruáingare insán no buzodde héndilla thaimot mare zibá uggwá niki Bangladecór Chief Advisor hókumotor Daktor Muhammod Yunusor torfóttun Ruáinga koumoré ekkán izzot diyé dé híanoré Ruáinga koume becá-becí cukuriya. Ar híbar torfóttun honó ekkán ignore no goré, sáf no goré, honó ekkán hítara borbadi ókkol decót mare bolazuri goillé gái dé, añárar uore nuksani ódde, añárar uore endilla bor ódde, añárar decót mare tákiyóre tará zindigi goríbolla kucíc gorédde, yar age hoitó dé endilla íba no hoiyóre Ruáinga koumoré íbaye hoódde, íba Ruáinga koum iín añárar hodún gorba. Ítara añárálla honó muckilati halot no gorér, ar ítararé gorba hísafe estemal goijjé, ar Ruáinga koume yián honóttom mare no foraibó gorba hoiyé dé yián. Kiyólla hoilé, ar ziín niki Arkanor bútore izzot ekkána goríyoré Ruáingalla baijjé, Id ibá mare foóilabar Ruáinga koumolla buliyóre ekkán izzot baijjé, ar nizor hókkor babote báfibar ekkán moumor hósela bariyóre aiccé dé yiánoré dahá giyé, yiánolla buliyóre Ruáinga koumor ziyán niki mamela asé yiánoré duniyar muúntu hál goríbolla buliyóre kucíc gorédde yiánolla onoré añára Ruáinga koumor torfóttun becá-becí cukuriya. Fúañti fúañti zibá niki añárar Ruáingar endilla freedom fighteror zimmadar ar lidar Ruáinga koumor Abu Ammar Jununi asé dé ibáreyó onor torfóttun, hás gorí onor hókumotor torfóttun farot óite gilé mozlum Ruáingar ekkán batti ibáre one kanuni torika loiyóre gorí zaiba buli acá gorí, ar híbare joldittú joldi bair gorí dibolla surot zodi foddo óite gilé kucíc goríba buli acá gorír. Ar ziín niki Ruáinga koum asé, onor zibá niki hotá hoiyé yián honóttom mare no foraibó, ar Bangladeci zedúne niki Ruáinga koumoré zaga diyé, sára diyé, yiánoreyó honóttom mare no foraibó. Ar endilla diyó dé diyó Ruáinga koumor asól crisisor mamela ziyán niki asé, yiánor uzu báfiyoré Ruáinga koumoré arekká modot gorí tará nizor zominor mare zai faredde óite gilé onorár bordarolla ekkán safety tákibo dé hísafe onorá yiánoré sáf goríyoré báfi zaiba buli acá gorí. Ar ziín niki Borma agagura hás goríyoré zibá uggwá niki búsal giyé, búsal híbar zoriya becá-becí manúic ókkol nuksan óiye. Há, ziín niki modot gorédde hítarar report mutabek, ziín lorair zoriya baade búsalor zoriya 2418 zon foijjonto manúic moijjé, 1557 zon zohóm óiye, Baade 1376 zon foijjonto añzi giyé goi, ziínoré tuaití becá bicí mockil de, yiánoré yó zana giyé. Ar zibá búsal giyé híbar zoriya bilding 13,411 wán foijjonto nuksan ói giyé goi, zadi 157 nuksan óiye, mosit 52yán, baade kiyang 71kán sáf goríyoré borbad ói giyé goi, baade rasta 43wá sáf goríyoré hóraf ói giyé goi de yiánoré zana giyé. Ar ziín niki dec bidecór hefazoti goré de, ziín niki zimmadar ókkol ar tim ókkol asé, ítara Naypyidaw mare, Mandalay-r kessú zaga ókkolor mare héndilla modot ókkol goríleyó, ham ókkol goríleyó, becá bicí zaga ókkolor mare KSA tim ziín niki asé, ítara foóñsi no faronor zoriya tarár héçe yó becá bicí modotor zorurot. Ar Mandalay Daingor ziín niki kessú town ókkolor mare yó Bormar militariye sai sitiyoré héndilla guli ókkol maranor zoriya ziín niki KSA tim ókkol asé, ítara héndilla héçe ham goittí becá bicí dhorar buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar Mandalay de Sagaing mare kessú town ókkolor mare búsalor zoriya meçir tolottú dahás goríyoré haippé de hísafe ziín rasta ókkol asé, íinottún héndilla bac ókkol uçér, baade ziín niki foóir ókkol asé, híinottún faní ókkol no niyolér, baade ziín niki fanír rong asé, híin bodoli giyé goi, baade háibar faní faití becá bicí mockil ói zargói. Ar ziín niki Sagaing mare sáf faní hái no faronor zoriya becá diya maincóttun gala mani biyaram ói giyé goi de yiánoré yó dahá zar. Ar búsalor zoriya ziín niki gór ókkol borbad giyé goi, báñgi giyé goi, meçir mare fori giyé goi, ar hítara héndilla kessú kiyangor mare sára loiyé, kessú héndilla, kessú maincór góror mare sára loiyé, ar héndilla raitta táka foredde óite gile manúic híin becá diya rastar mare boi táker, ar thambu ókkoloró becá bicí zoruri. Ar ziín niki musolman ókkol asé, ítara Idor numasor dá hás goríyoré rastar mare foijjé, ar héndilla góror mare beraitó za, a za, héndilla íin zai no fare, kiyólla becá bicí duk toklifor hálot loiyóre tara ehón samna gorá foré, tarár ze kessú accíl, e kessú hótom ói giyé goi. Yiánolla ze zeddúr faro héttún ítararé modot goríbolla kucíc goríba buli acá gorí. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yiánolla becá bicí cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.